9 Piero Chinellato, 10 Alessandro Pesato, 15 Riccardo Cren, 16 Alessandro. Madona putana! 10, Michele Cima. Seconda munizione, fora el 5. Fora el 5, fora el 5. È la seconda munizione, vai! Bella! Nicola Polese! Dai, indrio!